Qırım. Bizim toprağımız, yurtumız, tarihımız. Bizim keçmiş ve kelecegimiz bu yerlernen bağlı. Qırımda yaşağan halqlar İslâm dini esasında birleşti. Asırlar devamında bu topraqlarda bizim ecdatlarımız yaşadı. Bu minarelerden ezanlar çağırıldı, bu camilerde namazlar qılındı. Sürgünlik yılları ezanlar susıp, camiler qapaldı. Amma bu çoq sürmedi, biz keri qayttıq. Dinimizni yaşatamız, mubarek Ramazan aylarını qarşılaymız. Biz bar edik, barmız ve bar olacağımızğa ümüt beslep, Allahqa dualar etemiz. Yüce Rabbimiz bizni dinimiz, ana toprağımız ve tilimizden ayırmasın. Selâmu aleyküm, menim adım Kulametova Sakine, men Üsküdarımda yaşayım, mağa altı yaş. Men bugün Surası Yasin aytmağa isteyim. Euzubillâhi mineşşeytanirracim. Bismillâhirrahmanirrahim. Yâsîn vel Kur'ânil hakîm. İnneke leminel murselîn. Alâ sirâtal mustaqîm. Tanzîlül azîzil rahîm. Litunzire qavmen mâ unzire âbâuhum fehum ğâfilûn. Laqad haqqa qavlu alâ aksarihim fehum lâ yu'minûn. Sadaqallâhul azîm. Ramazan ayı hayırlı ve mubarek olsun! Ramadan bu aylarnıñ sultanıdır. Bu ayda musulmanlar oraza tutalar, Horan oquylar. Biz horantanen iftarğa toplaşamız, dua oqup, oraza açamız. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İnşallah biz bugün siyasiy mabuslerniñ bağlarından toplandıq, toplaştıq, bir dua merasim keçirip iftar etmege. Allah Subhana ve Teala yaqın zamanda bütün bizim siyasiy mabuslerni azat etsin, yaqın vaqıtta bizim din qardaşlarımızın babalarından qavuşsınlar. Bu Hayırlı künde, hayırlı vaqıtta, Ramazan ayında Alla Subhana ve Taalâ dualarımıznı qabul ete. Onıñ içün şimdi beraber Qurandan ayetler oquyıp, Allağa yalvarıp dua etecekmiz. Estağfirullah, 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 el-azim, el-kerim, ellezî lâ ilâhe illâ huvel hayyul qayyum, lâ ilâhe illallah, Allahu ekber, Allahu ekber, ve lillâhil hamd. Auzubillahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin vel Qur'anil hakim. Ve salli ala cemi'il enbiya vel murselin velhamdülillahi rabbil alemin bi rahmetika. Ramadan ya Ramadan, Ramadan ya Ramadan, Ramadan ya Ramadan, Ramadan ya Ramadan. Ramadan ya hayra şuhur, fikel mahabbe bila şurur, fikel sena, fikel ziya Ramadan ya hayra şuhur. Bütün dünya yaratılığı bu büyük bir mücizedir. Dağlar ve çöller, deñiz ve sahralar, quşlar ve balıqlar, ayvanlar ve insanlar. Amma bu episi neden yaratılğan? Bu sual aqqında tüşündiñizmi? Aqiqaten bütün canlı mahlüqatlar suvdan yaratılğan. Bunı dünya alimleri tek yigirminci asırda keşif yaptılar. Amma bu aq muqaddes Quran-ı Kerimde 1400 yıl evel açıqlanğan. Nur suresinde Rabbimiz bizlerge buyura, Bütün canlı uzviyetlerni Allah suvdan yarattı. Oların bazıları qursaq üstünde süyrelip yüre, Bazıları eki ayaqlap, bazıları dört ayaqlap. Allah istegen şeyni yapa, Allah er şeyge qudretlidir. Başqa ayette Rabbimiz buyura, Olar körmeylermi, kökler ve zemin bir edi, ve biz onı parçaladıq, ve bütün canlı mahlüqatlarnı biz suvdan yarattıq. Acaba iman etmezsizmi? Başqa ayette Rabbimiz buyura, O Allah şu ki, Kim insanlarnı suvdan yarattı, qan ve evlilik ile sizni aqraba bağlarınen bağladı. Seniñ Rabbiñ er şeyge qadirdir. Bu ayetlerde açıqtan Rabbimiz bizge er canlı mahlüqatlarnı suvdan yaratqanını insanlarğa tarif ete. Amma bu malümat tek yigirminci asırda insanlar küçlü mikroskoplar icat etkeninden soñ bildiler. Şimdiki zamanda belli ki, bütün canlı mahlüqatlarnıñ temeli, bu suvdır. Olar episi elliden 90 fayızğace suvdan ibaret. Biologiya kitaplarında tsitoplazma bu er tiri ücreniñ temeli olğanı yazılğan. Ve tsitoplazma özü 80% suvdan ibaret. Demek köremiz ki, er şey suvdan yaratılğan ve suvsız bir canlı mahlüqat yaşap olamay. Amma qaydan 1400 yıl evel çölde yaşağan bizim Peyğamberimiz mikroskoplar olmağan vaqıtında bunı bilgen? Elbette, bu malümatnı oğa Rabbimiz bildirdi. Muaqqaq ki, böyle aqiqatlar Quran-ı Kerim Allahnıñ kitabı olğanını bizlerge tasdiqlay. Ve şübhesiz ki, insaniyetni daa çoq böyle keşfiyatlar bekley. Selâm aleyküm sayğılı vatandaşlar, dindaşlar! Sizinle beraberlikte Qırım Müftisi Ayder İsa oğlu Rustemov. Allahümme allimna ma yenfauna venfa bima allamtena. Ramazan ayı devam ete, ibadet ayı devam ete. On soñ künler yaqlaşa. Bir hadiste, bu hadis Aişe tarafından, radıyallahu anha, anamızdan keldi, o ayta ki, Soñ ayı kelgen soñ, Ramazan ayınıñ soñ künü kelgen soñ, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öz quşağını daa sıq bağlay edi, yani apaylarına yaqlaşmay edi. Ve ahya leyle, ve gecesini, gecesini, gecesinde yuqlamay edi, yani devamlı namaz qıla edi, ibadet yapa edi. Ve ayqaza ehle, ve ailesini turğuza edi, teşviq ete edi onnen beraber ibadet yapmağa. Ve bilemiz ki, Ramazan ayında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayrıca çoq-çoq ibadet yapmağa tırışa edi. Meselâ, eserlerde, hadislerde keçe ki, ilk evelâ Resulullah birinci on künlerde itikâfqa kire edi. İtikâf demek ayrı bir ibadettir. Yani camide bulunmaq, devamlı çıqmamaq camiden. Elbette ki, tek ihtiyac içün, abdest almaq içün ve felân tügel. Amma aşamağa, içmege camide qalmaq. Soñra Ramazan ayınıñ ortadaki on kününde itikâf ete edi ve soñra oña ilim, vahiy keldi ki, Qadir gecesi aqqında soñ kününde olğanında ve devamlı Medinede devamlı ta. Ölümine qadar, vefatına qadar o, yani Resulullah, sallallahu aleyhi ve sellem, itikâf Ramazan ayınıñ soñ künlerinde yapa edi. İtikâf eñ güzeli, eñ yahşısı orazanen birleştirir ve yapılır. Ve itikâfnıñ maqsatları bu dan çoq terin ibadette bulunmaq, Allahtan bir birlikte qalmaq, çoq çoqça dua etmek, çoqça namazlar qılmaq ve atta bile eserde kene de anamızdan Aişe, Hazreti Aişa tarafından kelgen bir hadis, rivayet, radıyallahu anha, aytıla ki, Ramazan ayı kelgen soñ men oña çadır yapa edim ve o saba namazını qıla edi, soñra camiñ içinde, baqıñız, çadır yapa edi, çadırğa kire edi ve anda itikâfta buluna edi. Allahu subhane teala Yar ve yardımcımız olsun. Elbette ki, belki siziñ şeeriñizde, mekânıñızda karantin devam ete, belki de çaremiz olmaz ve yapıp olamayıq bu itikâfnı. Amma kene de qayd etem, Ramazan ayı büyük bir imkândır ve ibadet ayıdır. Bu ayda ibadetlerniñ sevabları qat-qat yükselir, çoqlaşır. Meselâ, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayrı bir hadiste buyura ki ve ayta ki, Ramazan ayında eda etilgen, qılınğan ümre acılıqqa müsavidir. Elbette ki, sevap tarafından. Yani insan Ramazan ayında ümre yapsa, sevap sanki acılıq yapqan kibi kele. Farz olğan acılıq ondan, elbette ki, tüşmey, amma büyük bir sevap qazana. Kene de, belki de, şimdilik karantin, pandemiya içün böyle imkânlarımız yoq, amma çoqça ibadet yapmağa, çoqça Quran oqumağa, namazlar qılmağa, teheccüd namazlarını qılmağa imkânımız er daim bar. Çünki bütün yer aslında Masacid, yani Allahqa subhane taalâ ibadet yapqan mekânlardır. Allah subhane taalâ bizge bu aynı ibadet içerisinde keçirmege eñ güzel şekilde nasip eylesin. Ve salillâhu alâ nabiyina Muhammed ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme. İnneke entel vehhab. Sadakallahul azim. Ali İmran suresiniñ sekizinci ayetinde şöyle buyurılmaqta, Ey bizim Rabbimiz! Bizi doğru yola qoydıqtan soñra, bizim yüreklerimizni, qalplerimizi başqa tarafa çevirme. Bizi Özüñ rahmetiñle ve bağışlamañı sevmek ile bizlere rahmet eyle. Bu ayetin manasını daa yahşı añlamaq içün, Men ister edim ki, bazı bir peyğamberlerniñ hadisini añlatmaya. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem dedi ki, insanıñ yüregi üç türlü ola bilir. Birincisi, birincisi türü, insanıñ yüregi qaya kibi olması mümkün. Qayaya yer üfürse, onı yerinden üfletip olamaz. Qap-qattı orada yerinde qalacaqtır. Ekinci türlü yüregiñ, o incir diregine beñzer. Ona yel üfürse, tek dallarını sallattırır. Ve var üçünci tür yürek, yani qalp demek de mümkün. Üçünci tür qalp, o, quşnıñ qanatı kibidir. Yel üfürse, o, uyana da, buyanada da üfüre bilir ve coyula, coyulıp kite bilir. İşte, Allah bizleri. Eki türlü yüreklerden saqlasın, yani incir direginiñ yüregi kibi ve ekincisi de quş olğan, quşnıñ qanatı kibi olğan yürekten cümlemizi saqlasın. Ve böyle yürege saip olmamaq içün peyğamberlerniñ çoq tavsiyeleri bar. Tek özüne dayanmamaq ve daima Allaha biz muhtac olduğımız içün daima böyle peyğamberlerniñ yaptığı dualardan dualarnı etmege. Bugünki oquğan duamızıñ manası şunda ki, insan özüne özüne dayansa, Allah oña yardım etemez. Amma Allah er vaqıt insan içün bu dua etmek perdesini, şansını qaldırğan. Onıñ içün peyğamberler köstergen ediler bizlere, nasıl dua etmeye. Peyğamber peyğamber olıp da, özüniñ dininde sımsıqı, sağlam dininde saqlı qalmaq içün Allaha yalvarar edi. Ya Rabbim, menim yüreklerimi başqa tarafa çevirtme ve özüniñ dininde inanmış olaraq qal deyip Peyğamberimiz çoq zamanlarda dua ete edi. Ve bu duadan soñra bu Ali İmran suresiniñ sekizinci ayetini tekrarlar ve tekrarlar edi. Bu tür yüreklerden insan yavaş-yavaş marum qala. Birincisi olğan yürek o abı qayaya kibi, qaya kibi, oña benzer. Onı iç bir tarafa yürek üfürtip olamaz, yerinden, yerinden alıp başqa yere üfüremez. Ekincisi de, insan bu yüregi coymaya başlay yavaş-yavaş. Ekincisi de, mana bu diregiñ dalları kibi. Yavaş-yavaş insan Allah'ın emirlerinden, Peyğamberimiz aleyhissalâtu vesselâm'ın sünnetlerinden yüz çevirmeye başlasa, yani yapmasa, yavaş-yavaş o quşıñ qanatınıñ yüregine benzemeye başlar. Allah da bizleri, cümlemizi şu yüreklerden eñ birincisi olğan tek qaya kibi yürekten olmasını nasip eylesin. Allah cümlemizi şu duada keçken hidayet yoluna ulaştırğan soñra cümlemizi şu yolundan şaşırtmasın, ya Rabbim. Doğru yoldan sapmamaq içün biz bu duaya pek muhtacmız. Çünki lânetli şeytan bizi dalap etiy, Allah'ın yolundan saptırmaya. Bizim vazifemiz ise Allah'a bu duanı çoqça yalvarıp yapmaya ve inşallah Allah tarafından cennetimizi qazanmaya. Allah cümleñizden razı olsun. Ramazan bereketi programmasına epiñizge hoş keldiñiz, seyirciler. Bugünki rubrikamızda Tebareke Mülk suresiniñ on dörtünci, on beşinci ayetlerini keçecekmiz. İnşallah Allahu Teala bu ayetlerden faydalı ilimler epimizge nasip etsin inşallah. İşte, Allahu Teala bu eki ayetinde şöyle buyurmaqtadır, Estaizu billah, Elâ ya'lemu men halak ve huvel letiful habir. Huvellezî ceale lekumul arda zelûle femşû fî menâkibihâ ve kulû min rizqih ve ileyhin nuşûr. Sadakallahu'l azîm. Allah Teala bu ayetlerde şöyle aytmaqtadır. Elâ ya'lemu men halak, Yaratqan yaratqanını bilmezmi? Yani Allah Teala aytmağa tırışa ki, Allahu Teala er şeyni yarattı, insannı, kâinatnı ve olarğa bergen qanun, nizam, intizam şekillerini eñ yahşı şekilde bilmektedir. Ve olarnı, yani insanlarnı neday bu dünyada yaşayacağına alâqalı olaraq, neday öz bahtlı, çaslı bu dünyada yaşamaq içün bizlerge bir qanun bermek, bermege çalışmaqtadır. Yani bu dünyada neday yaşamaq içün qanunlar bermektedir. İşte Allahu Teala evelki ayetinde aytqanı kibi, müşrikler Peyğamberimizge qarşı. meclisler, toplantılar yaptılar ve bu meclislerde Peyğamberimizge neday İslam dinini yoq etmege, İslam dinini alçaq bir şekilde yer yüzünden silmek içün planlar çözdüler. İşte Allahu Teala bu planlarnı Peyğamberimizge haberdar etti. Ondan soñ müşrikler bularnı, yani Peyğamber olarğa aytqanı vaqıt, olar bundan qorqtılar ve ayttılar ki, Peyğamberimizniñ ilâhı, Rabbisi, bu planlarnı bilmesin dep, gizli, saqlı şekilde İslamğa qarşı arekette bulundılar. İşte Allahu Teala bulanıñ er şeyden haberdardır. Ve Allahu Teala ayta ki soñra, Ve huvel-lâtîful habîr. Habir sözüniñ manası ise, yani Allah, Allah Taalânıñ 99 adlarından birisi olğan Lâtif sözü, Allahnıñ yaratqan şeylerniñ eñ ufaq bir detaylarına qadar bilgisi olğan Allah Taalâdır. Yani Lâtif sözüdir. Ve Allah Teala ayta ki, Ve huvel-lâtiful habîr. Allah habirdir, yani er şeyni bilgendir, haberdardır er şeyden. Devamında şöyle buyurmaqtadır Allah Teala, Ve huvellezî ceale lekumul arda zelûle. Allah Teala insanlar içün yer yüzüni zelül qılğandır. Zelül sözü aslında lüğatlarğa baqqanımız vaqıt zelül insannıñ üzerinde insanğa faydası olğan develer manasına, deve manasına kelmektedir. Lâkin bu Ayette ise Alla Teala yer yüzünde olğan er şeyni insan içün hızmette bulunmaq içün yaratqandır, zelül qılğandır. Çünki bundaki zelül sözü mef'uldir ve insanlarğa bu dünyada qolaylıq bir şekilde yaşamaq içün, öz rızqını, öz yaşayışını raat bir şekilde yapması içün insanğa hızmette bulundı. Ve Allahu Teala ayta ki soñra, Femşu fî menâkibiha, yani yer yüzünde raatlıqnen dağılıñız, yürüñiz ve rızıqlarını qıdırıñız aytmaqtadır. Yani insan bu dünyada yaşay, ne de istese de yaşamağa tırışa. Meselâ, Allahu Taalânıñ bu ayetinden şöyle añlamaq mümkündür, İnsan bu dünyada alsaq eger, insan, meselâ, şeerde yaşağan insanlar saba kündüz çalışalar ve bir ay soñra ücretini almağa tırışalar. Meselâ, insan qıyınçılıqlarnen öz rızıqını qıdırmağa tırışa, çalışa ve ondan soñra buldura. Lâkin ücretini alğan soñ bu zorluqlar, bu qıyınçılıqlar unutıla. Meselâ, aynı şekilde köyde yaşağan insanlarnı misal olaraq biz elge alsaq, misal olaraq, insanlar öz ticaretini, öz işlerini, öz parasını, öz vaqtını, küçüni sarf eteler bu dünyada. Ve insanlar bir ay soñra, yani bir şeyler elde etken soñ, qazanğan soñ bu qıyınçılıqlarnı unutalar. İşte Allahu Teala bizlerge bu misalde köstermege çalışa ki, bu yer yüzünde er şey bizge bergendir ve sizler mında qolay bir şekilde yaşamaq içün er şeyden faydalanıñız. Lâkin Allahu Teala soñra ayta ki, Ve ileyhin-nuşur, yani insan bunı tüşüngeni vaqıt, Qaytış yalıñız Allahqa olacaqtır. Bu ne demektir, sayğılı, ürmetli seyirciler? İnsanlar ne qadar bu dünyada yaşasalar, unutmasınlar ki, soñ qaytış yalıñız Allahqa olacaqtır. Ve bunı bizler neday faydalanacaqmız bundan? Bizler bu dünyada ahirette faydalı olacaq ve ahirette bahtlı yaşamaq içün, Allahnıñ razılığını qazanmaq içün Bu dünyada öz vaqtımıznı, öz küçümizni faydalı keçirmek kerekmiz. Vesselâmu aleykum ve rahmetullahi ve berekâtuh. Ne qadar acayip ki, er bir insan fikir yürsetken, tefekkür etken, terin-terin añlamağa istegen Quran-ı Kerimni oqurken nice ayetler, mücizeler tapar, bulur. Ve onıñ içün Quran-ı Kerim surelerden ve ayetlerden ibarettir. Baqıñız, men aytmayım. cümlelerden, amma aytam ki, ayetlerden ve bilemiz ki, ayet, ayet olaraq qaldı, tercime etilmedi başqa tillerge, ne bizim ana tilimizge, ne başqa yabancı tillerge. Ayet kelimesi, sözü arap tilinden kelgen kelimedir ve onıñ manası işarettir, mücizedir, alâmettir. Alâmet, işaret nege? Elbette ki, Quran-ı Kerim Allahnıñ tarafından indirilgeni. Allahu subhane teala Quran-ı Kerimde ayta ki, Ba'de auzu billahi mineşşeytanirracim, Ve cealel qamara fihinne nura, ve cealeş-şemse siraca. Allahu subhane teala aynı nur olaraq qıldı, yaptı. Amma küneşni ise şemma olaraq qıldı. Şimdi ise siziñ diqqatıñıznı eki sözge çevirmege isteyim. Ve bu sözler, nur ve şemma. Ne içün Allahu subhane taalâ aynı nur olaraq vasıf ete, ikinci taraftan, ne içün Allahu azza ve cel küneşni şemma olaraq vasıf ete? Şimdi zemaneviy zamanında biz bilemiz ki, ilmiy taraftan, ay yarıqnı bermey. Ay yarıqnıñ ceryanı meşrebi degildir. Küneş ise nurnu, yarıqnı, ışıqnı bere ve ısıta. Elbette ki, bunı insanlıq yigirminci asırda tanıdı ve ne zaman? Felekke çıqqan soñ. Şimdi ise sizge sual, Muhammad aleyhisselâm degen insan on dört asır evel bunı nasıl bildi ve ögrendi? Cevap, ya da o da o zamanlarda felekke çıqtı ve bu imkânsız bilemiz, ya da bunı oña er şeyni bilgen, er şeyden haberdan El-Alimus-Semi Allah tarif etti. Ve elbette ki, biz buna inanamız. Ve elbette ki, bu Quran-ı Kerim soñ Allahnıñ sözü ve kitabı olaraq tayin ete ve delil ola. الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.